Үөһээ Бүлүү улууһугар оскуола үөрэнээччилэригэр анаан субуллар суһуох күрэс иккис төгүлүн ытылынна. Үһүс түһүмэхтээх күрэскэ уһун суһуохтаах кэрэ куону таллылар. Тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Былыр-былыргыттан саха омук кэскилэ кыыс оҕо, кэпсэнэр кэрэтин кэрэһэлиир уһун суһуоҕа буолар. Иккис төгүлүн ыытыллар кэрэни кэрэхсииргэ анаммыт субуллар суһуох күрэххэ Быйыл улуус хас да оскуолатыттан 16 кэрэ куо кытынна. Оҕолор сүрдээҕин активнайдык кытталлар. Кыргыттар ордук, тоҕо диэтэххэ бу баттах диэн кырдьык киһиэхэ саамай кэрэ көстүүтэ буоларын кинилэр эмиэ өйдүүллэр. Онон бу субуллар суһуох сүрдээх перспективалаах күрэхтии саныыбын. Онон да бу сыала-соруга кыргыттары кэрэҕэ, сырдыкка угуйуу угуйуу. Онон оттон баттахтаах былахка кырыһыабай буолар былахтара. Күрэхтэһии үс түһүмэҕинэн ыытылынна. Ол курдук сибэккилии симэммит кыргыттар бастакы түһүмэххэ бэйэлэрин билсиһиннэрдилэр. Иккиһинэн ким саамай уһун суһуохтааҕын быһааран, түбүктүүр үһүс түһүмэххэ кыттааччылар кэрэчээн бэйэлээх бүрүчүөскэ оҥотторон, намыын ырыаҕа уйдаран киэһээҥҥи былааччыйалаах наскылдьыһа хаамтылар. Үөрэх кыһаларын бары кылаастарын хабан ыытыллар күрэххэ Тамалакаан орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ Намыына Терентьева дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Миэхэ буоллаҕына фольклор учуутала көмөлөспүтэ Варвара Андреевна уонна технология учуутала Зинаида Тихоновна. Кыыс оҕо баттаахпына тараана сылдьыахтаах уонна сибирдээх харыйа сылдьыахтаах. Кэрэни кэрэхсиир үөрүүлээх тэрээһин түмүгэр бары кыттааччылар анал сертификат уонна бэлэх тутуурдаах өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түстүлэр. Василена Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.